Né? Pare, pare. Muito. Muito alegre. Trinha nele, né? Opa, ho, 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 gata, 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 gata. Xê, Betty. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. ¿Qué tome? Te tiene todo, va a ser claro de peita o no. Y se claro de peita. Luzón, ¿no? Ya, mi chai, son. Ya, cuida, no, no. Pulí, no. Để cho đô đô qua. Nhưng mà tao đi ra.